monga atsogoleri achipembedzo tikupempha Archbishop Msusa ndi atsogoleri onse achipembedzo kuti aganizire mphamvu ya mawu awo ndi kukhudzidwa komwe angabweretse. Nkhani siyachilendo aliyense waidziwa. Archbishop Msusa anakana za ripoti la ndege kuti mulibe chilungamo chenicheni sili kuyankha mafunso a Malawi kena kamodzi sikunkuya zati yayi pamene poponde kuti iniyo mukulakwitsa ripoti lija lili labwinobwino. Anyway, andi kenako akulu awa Boni Kalindo abweranso ndithu kuza nenaso zingapo zokhuza ndi ripoti lija. Komabe zinthu zina zikuoneka zoti anthuso paokhaso anayamba kufukula anapeza kuti anthu ena amene amaoneka mu zinthu zimuja mu videos muja kumene kunali press briefing yakuti anthu okhudzika koma achipembedzo anthu aja ena aja zikumveka kuti hayi sikuti pali connection iliyonse ndi chipembedzo yayi ena aja ngokhala kuti mwakuti tunde akuluakulu. Anyway, zambiri zili mkatimo izi ndi zimene zikuyendera. Munthu wina aliyense pa dziko lapansi amanyadira mpingo wace umene amapemphera, amanyadira mtundu wake, ndipo sapanga manyazi akafika ulo pagulu. Akafusidwa kuti iwe ndiwe ndani, amazitchula mosaopa mopanga mantha. Mwachisanzo ine ndine Boni Kalindo, the DC, president wa anthu osauka oyamba muno Malawi. Ine ndine wa CCAP, St. Andrews CCAP Church kumulanje pa gofu kalabu apo. Kapenanso nthawi zina ndimakapemphera kwa Prophet Mbewe, Living Word Evangelistic Church. Inu nanga ndinu ndani? Muzakampeza munthu akulephera kulankhula zimenezo pagulu, muziwe kuti munthu yo ndi wa feki, munthu yo ndi otumidwa. Zisiru zina motumidwa ndi zisiru zinzawo za MCP zulo zidali ndi press conference ku Lilongwe, atazunguzika, mitu yawo itaphwanyika, asakupuma bwino ndi mawu amene anachokera kwa Bishop Msusa wa ku Blantyre pamene ankalalika kutchalichi kwake zokhuzana ndi Krismasi, komanso kulankhula mawu achilungamo osamuopa munthu, kunena pa chilungamo ngati munthu opemphera, makamaka za ripoti la kuja kuchikangawa zimenezo Bishop Msusayo ankanena kutchalichi. Ndipo anthu ena amene amamudyera ndalama chakwera, amene akumunamiza chakwerayo kumamuuza kuti bwana zinthu zili bwino, anthu Malawi muno akukufunani, anasonkhanisana mwa emergency ndikukambirana, ndikutenga mahule, ndikutenga anthu ojiya, ndikutenga anthu onyazisa mipingo ya anzawo, kuvalavala majihabu, kumakanena ngati ndiwo asilamu, kumakanena ngati ndiwo mabishop ochokera mipingo yosiyanasiyana, ena ayiwo wa Assemblies of God okuti anasiyaso anachosedwa mipingo chifukwa chopereka mimba, ndikutenga na ulendo ku Lilongwe kumakapangisa press conference ati yolimbana ni munthu wa Mulungu amene walankhula chilungamo, kumuzuzula Bishop Msusa. Ndi uchisiru weni uchisiru. Ndipo ku Malawi kunoko ndikophweka kwa basi. Amalawi tafasamo Malawi muno. Anthu ena amati akakhala amaliona ngati ziko lindirawo, ndipo akhoza kupanga china chilichonse. Ndikupusa kweni, ndipo Amalawi ndife anthu opepera koopsa, amene ena mwa ife chifukwa cha njala timagwirisidwa ntchito ndi andale. Ndi chifukwa chake zulo lija anthu ena aonesa uchisiru wawo. Ndipo tithokoze kwambiri atolankhani, makamaka iwe tolankhani wa ku Zodiac, mwana iwe ukanakhala pafupi lero ndikanakufupa. Ndiwe journalist of the year 2024, wafusa mafuso kwa nkhandwe, kufusa mafuso kwa agalu ajawo alephera kuyankha mafusowo. Ndafuna ndikuuzeni kwa inu amene simmamuziwa
amadziwa mu Roma kapena mkatolika. Mkatolika ndi woopsa kwambiri, akagwira korona ache makamaka mu pemphero la novena akafuna kulisinja pemphero boma limalakatika. Ndipo kwa inu amene mwamunamiza Chakwera kuti muzilimbana ndi mpingo wa akatolika, you are going to regret. Unfortunately, kuli anthu ena amene amafuna kumakamunamiza president yo, ndipo ngati kuli president wophwekesesa muno Malawi ndiye ndi president Chakwera. Sindikudziwa kuti uzimu wache uli pati, kodi kupemphera kwachepo kuli pati, chifukwa zonsezi zikuonekazi. These are the signs, the early signs yooneka kunena kuti zinthu sizili muno Malawi, koma iyeyo akukakamirabe. Izi zikuchitika zikumatukwanidwa ndi ana ndi chizindikiro monga mmene zinalili nthawi ija ana a Israeli ali ku Igupti kwa Farao. Farao anakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, koma iyeyo samamva. Zotsatira zake anthu anafera m'madzi onse kusafuna kumva. Choncho anthu amene ajawo azulo aja, abale anga nonse kumene muliko, muziwe kuti amene aja sanachoke ku mpingo wa Chisilamu. Anthu Silamu amene timamuziwa ife Silamu ndi wa discipline, ndipo Silamu samapanga za uchisiru. Muzakampeza munthu otero si genuine Silamu, amene yoyo ndi wa fake, amene yoyo akungofuna ndalama. Onse aja anavala makolala aja, kutero amene aja atenga matemberero wawo. Ena aja nkhope zawo timaziziwa ndi anthu a MCP ojiya, ndipo tithokoze social media yachita exposing azimayi ena ondoenda usiku, koma nkhani ndiyonena kuti alandira ndalama. Ndipo ndalama zonse atalandira apondanako, poyambapo ananamizana kuti apasa ma 3.5 miliyoni. Atakafika kumene kujako anayisintha giya, amene yoti ndi wado kuyisintha giya ndikuwapasa ma 500,000. ndikunena kuti ena otikupasani mukasiriza press conference. Ndi mmene tuzimakhalira tuza aja amachedwa manjanjawidi, madobadoba, anthu ongofuna ndalama kupanga zinthu amapangira ndalama, kufuna kuwapusisa Amalawi. Nde atatha press conference ija, ziwani kuti kunali ndewu yoopsa. Anthu ena achoka atataya ndalama kunyanyala chifukwa apondanako. Koma ambiri ana aja amene mwaona aja ndi ana mu mpingo mwathu, muja muka Assemblies of God. Wina uja anapitaponso ku Botswana kukaphunzira za ubusa, kenako anamuchosako ku sukuluko chifukwa anaperekako mimba. Chonchi kuliso mwana ku Botswanako. Musanamizidwe Amalawi anthu amene ajawo si opemphera, anthu amene ajawo ni manjanjawidi, madobadoba, amene anatumizidwa ndi boma kuzera kuboma limene lila Chakwera kufuna kumuyankha ati mbusa, kumuyankha Bishop Msusa. Zimene mukazisatira mu history sizinayambe zachitikapo, kunena kuti munthu akakhale muchali chimwache kumakalalika ndiye wina aja akapangise pakana press conference ndi kumakayankha ulaliki. Mungoziwa kunena kuti kutha kwa boma ndi kumeneko. Boma likamatha silimabisika, kumachitika zinthu zambiri. Boma limene lili stranded, limene lapanika ndi chiseko, limene lasowa zochita, amagula ndi zisiru zomwe. Ndi ajamu aona oimba osiyanasiyana akupita kuboma konko, ndi apajamu aona andale osowa zochita akupita kumeneko. Chonchoso aja mwaona zulu akupangisa press conference ku Golden Peacock, amene ajasi anthu opemphera. Ndi chifukwa chake mtolankhani uja atafunsa kuti mwachokera kuti, mipingo yanu ndi iti, alephera kuyankha, kumayankha zinthu zoduka. Anthu aja ndi ojiya. Nzimayi uja anachena ngati ndi wa Chisilamu, amene uja amagulisa mpunga munchesimu. Kodi tiziko ilitu tikamanena kuti ziko ili likulamulidwa ndi mamafiya, ndipo ndalama zaphweka, Amalawi mukhulupirire zimenezi. Iniyo munamba mwamvapo kuti kunena kuti abusa akuti atalalika ndiye basi boma lakayankha pakana lapanga press conference. Munamba mwamvapo kuti
Charagwe chiseko chakupana ise ukanakhala wina wanzeru ukanangochita resign, mukanakhala ena anzeru mukanachita give up. Olo munkhonya mmene olo Mike Tyson akamumbuzidwa pamphuno akaona kuti chibagira ichichi olo mwana uja chiremba akaumbuzidwa amachita salenda amataya tawero mkati muja. This is the right hour imene inu mukanatayira tawero kuwaonesa Amalawi kuti zinthu zakuvutani. Taona ndi mmene mulungu wakupolamirirani kunja kuno kuli njala yoopsa imene sinachitikepo, ndipo the suffering that is in Malawi sizinayambe zachitikapo, ndipo zikuposera pa 1949 kwa akuluakulu amene anabadwa kalewo. Palibe chimene chikuyenda, apeshoni ndi aja akunamizidwa, ndipo boma sinambe ndalionapo boma langatiri kumanamiza anthu aje kuwayikira ndalama kuboma. Anthu ndikuona pa foni kuchita cheki ku banki kuona kuti ndalama zalowa, after some minutes ndalama zandikuzichosako. Boma lachakwera limene ngakhale fetereza mulibe, mafuta amagali moto mulibe. Zikakhala zizindikiro za anamondwe ndi zimene zikuonekazi kusonyeza kuti mulungu sakukondwera ndi ulamuliro wanu. Koma alipo ena omuzungulira Chakwera amene akumamunamiza kutero meja ndi script ya sewero limene lalembedwa ku MCP. Awose aja amapanga drama monga mmene tinapangira ife nthawi ya Cyclone Fred ndi Michael Usi. Tikufuna ndalama zokuti tiyathandizire anthu kutero zimene chimozimozi zati kuferanji zapangika zulo pa Golden Peacock. Munthu kukalalika kuchali chikwache kulimbika federal, anthu ena ndikukayankha, wina waboma ndikumakayankha ulaliki. Mungoziwa kunena kuti nthawi yokutha yasala pang'ono, ena waenda posachedwa pompano avula. Na munthu ngati ukufuna kuti zako zikuyendere bwino osazapanga mistake yoyambana ndi Nkatolika. Nkatolika akagwira novena, olo Nsilamu amene akagwira ujeni yake ijayo cha Chisilamu ja ndikupemphera ndikupanga rubani yache ndikukutemberera iweyo uziwe kuti wapita. Anthu anzeru samalimbana ndi anthu opemphera. Munthu wanzeru suma yankha ulaliki. Iniyo mukanakhala anzeru mukanatenga ndalama ndikupereka kwa zisiru zinzanu zopempheranso ndiye zikapangise maulaliki m'matchalichi mwawo. Koma iyi mwayiyamba iyi yolimbana ndi Akatolikayi musanza nayo. Mukanakhala madolo eni nkhani zinatuluka last week yonena kuti boma la Malawi lalandidwa nyanja. Mukanakhala madolo mukanapanga press conference yoapasa zisiru zinzanuzo ndalama zokuti anene ajiye ya nyanja. Koma iyo jiya ya Yesuyi, yo jiya ya Mulunguyi, yo jiya yolimbana ndi mpingo wa Akatolika. That is why Pastor T wa Nyerenda anatuluka mu Commission of Inquiry anaona kuti zinza uchisiru akanayalusa mpingo wa Seventh Day kumene takulira ife, kumene kuli mingoli ya bwino. Mukanamuyalusa T wa Nyerenda amene akanaononga legacy yache, mbusa woziwa kulalika bwino. Tikuthokozeni tu ati wa Nyerenda tu mwasungatu mpingo tu mwampangisatu manyazi satana. Ayi mukanazo zimusatu ngati achina Mfune, achina Bizweki, achina ndani mukanatu tumusa mukanakhumudwisatu. Mukanakhumudwisa ma followers anu aku UK itu, mukanawakhumudwisa ziko lonse lapansi anthu akanakhumudwa ndi inu ati wa Nyerenda. Koma tikuthokozeni kuti munaganiza mwansanga ndikuchokako ku Malawi ndikophweka, ndalama zaphweka. Olo mutangoti ena ache mungopangana lero kunena kuti tamuyimbireni wado kapena iyayi apepe kale tamuyimbire ndikanda bongomani.
atipase ndalama tingoyenda mulilongo mutitanyamula mafulagi mulandiratu ndalama zabwe koma akuluakulu Bishop Msusa, malangizo wanga kwa inu wa Msusa, chonde mwauzeni mafollowers yanu musamalandire alendo osaziwika bwino chifukwa boma lipafika iwopa they are ready to kill. Choncho uja mwambo upanga nthawi zina olandira alendo kuti akalape kuchipinda akhristu uja muyimise kaye kapena muzimuchita scrutinize munthuyo chifukwa anthu awakonza mapulani onyasa kwambiri ofuna kulimba naso ndi akatolika ngati nthawi ija anapha ija ngati kuli mpuje ni chipani chimene sichimva malangizo chipani chimene sichizasintha ife tinkaona ngati nthawi ya chilimayi mmene chilima wachipangira kampeni chipani chichizasintha koma wamwazi ndi wamwazi okhesa mwazi azakhesabe mwazi basi ndi mpingo osamva afiti a sataniki kaye pano ndiye ndi mpingo umene ukungozola magazi basi paliyopo ali ni misuko kuzipinda kwawo wangosamba mankhwala basi kupeperera ziko kukonza zifunga kukonza zinthu zokuti Amalawi azingozunzika akupano pali pa programu yokonza mpunga yochita create chimanga azizachiyalandirisa chimanga cho anthu azizafaso nacho azizadwala nacho ndi mmene zililitu chonde ndikupempheni akatolika konse kumene mulimbikiseni Bishop Msusa ndipo ngati ili programu yomangidwa amene yotu pamene muzammanga ineso zanthandizeni ndikaunyolo kanga ineso ndilirede koma zonena kuti muziopseza anthu muno Malawi imene ndi osagwira ndipo ngati muti mummange Msusayo ndetu muti manga ambiritu chifukwa ifetu ndiye nafe ambiri mukunyasidwa nafetu mukutinyasa tikamamva mayina anu afiti inu chonde akatolika osalola mphaso ina aliyonse ochokera kuboma olo kuchipani cha MCP olo kwa munthu osamuziwa paja mmaziwa akatolika palika programu nganu mmalandira alendo ku nyumba ya mfumu chonde musalole zimene zozo akukonzerani kabomba kanu anthu awa ndi oyipa the DC mwana wa chiabe kwambiri ochokera mwanjeza kunthochi box 76 mulanje as Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, right.